txhawb mas txhais ntawd tsis yog. Peb mus rau qhov kws txhawb ntawd yog txiv tswv yim txhawb tau cov zaj, tsis yog qhov kws Hnub no nws sab kheej dhau, muab dhau li txhua qhov tej teem los txhua dhau tej teeb qhov. Tus nam tsev yog tus kws tau saj qab rau hab txhab. Tej tug nws ua neej tsis sua rau qab tus nam tsev tas koj ua li ntawd lawm ces txaj ntawd ne, pob ntseg yuav ces peb pum rau tom qhov no yog ib qho tas tus nees yog tus txiv, txiv tswv yim, txhua yam txhua tsav kws peb paub tas peb yog tus quas puj peb muaj feem ntawd. Peb mus rau kauj ruam, tib kuv vim rau tas kuv yeej siv, qhov kws kuv siv ntawd yog kuv siv qhov kws kuv ua Vajtswv hauj lwm hab kuv txhawb rau kuv lub zoo kws ua xws li peb mus txog peb kws tsis xav li. Muaj ib zaug kuv mus sau ntawv txawb ib tug ntxhais kuv zoo ua tas tseeb, ua tas tsis tseeb yeej kuj tas tseeb, ua tas